loh mbuo muoz-doic aac, mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo nyanc orv. Mbuo gox daaih naaiv nyanc mbaeqc-maeng aqv. Mbuo mv hnangv yie mbuo fai? Mv hnangv yie fai? Yie gunv zoux gunv lunx aqv. Yie gorngv haaix nziaauc oc, gorngv deix waac da'gangx daaih bun mbuo muoz-doic jatv. Gorngv lunx naaic nor ninh benx gox nor oc. Mbuo haiz nyaiv mv oix gorngv gox, mbuo gorngv lunx nor oc. Hnangv naaiv gorngv bun mbuo muoz-doic duqv hiuv. Gunv zoux gunv lunx aqv. Nyanc hnyouv yaac kuv diex aqv. Naaiv yie mbuo ninh gaeqv nangv nyei hnangv, mv zuqc jinv ndongc haaix. Yie mbuo mingh gaeqv biouv huaav wuov oc. Se maaih camv nyei, gaeqv baac biouv liuz daaih tiux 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 nor mingh. Baac zuqc meih gaeqv biouv nyei ziangh hoc naaic, buatc nyei oc. Zuqc meih gaeqv baac biouv liuz nor, mingh lorz mv buatc aqv. Da'biei lai naaic, maaih deix mbuo la'kuqv taux mingh, la'kuqv ndau taux mingh. Maaih deix nor yaac meih mbiuv jienv nyei lorqc, ndau taux ndaauv daaih meih mingh mv taux, mv buatc liuz za'naaic haiz lueic aqv oc. Zuqc meih gaeqv biouv nor meih daaih ziangh daaih zimh wuov diuh dorngx, zimh wuov diuh dorngx aqv. Hnangv nor nyei, mienh gox lai, nyanc liuz aeqv, hopv wuom gaam haic oc. Bun mbuo, mbuo mv hnangv yie mbuo bei, yie mbuo naaiv gengh oix lunx yaac mv duqv lunx aqv loh, muoz-doic aac. Gorngv jatv gorngv haaix nziaauc loh, mv hec loh. Mongh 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 mv zuov mbuo loh. Ziangh hoc mv zuov mbuo. Yietc hnoi yaac haiz mv ndaauv aqv, yietc muonz yaac haiz lungh mv njang, mv lauh loh. Ninh gorngv mbuo haaix dauh nyanc janx-biei-lai kuv, nyanc lai-zaamv kuv nyei mienh nor daaih gox aqv. Se daaih haiz kuv oc. Mbuo lunx ziouc naaic mbuo nyanc mv deix lai hlaax naaic mbuo daaih gorngv mv kuv mv oix nyanc nor lorqc. Ziangh zien nyei oc. Mbuo nyanc, fanh nyanc duqv ga'naaiv zaamv nyei ga'naaiv liuz nor, nyanc duqv ga'naaiv maeng lo haaix deix nor mbuo daaih gorngv, mbuo ganh hiuv duqv mbuo gox aqv. Maiv oix niaa, oix aqv. Taux hnoi aqv, taux ziangh hoc aqv. Deix nyei loh, za'naaic nziux aqv naaiv, auv gaeqv daaih nangv haic. Naaiv gauh kuv oc, muoz-doic aac. Mbuo mienh naaiv gorngv liuz daaih aengx gorngv, daaih mv haih biaux maiv ndutv, biaux mv ndutv gox, biaux mv ndutv daic. Caux jienv mv yietv hnaangx naaiv yaac biaux mv ndutv aqv. Loz-hnoi die maa uix mbuo daaih lorz hnaangx bun mbuo nyanc, mbuo daaih oix zuqc nyanc hnaangx. Mingh nyanc kaux soiv, nyanc hnyouv ndongc haaix, beuv ndongc haaix yaac hitv dangh hnangv nyei sie aqv. Daaih zuqc aengx lorz hnaangx nyanc aqv. Mbuo mingh laangh hnaangx nor, nyanc kaux soiv, nyanc phở fai nyanc haaix nyungc naaic support mbuo nyanc, nyanc daaih hangh jienv dien bun mbuo mingh duqv taux dorngx, nzuonx duqv taux biauv liuz mbuo aengx lorz nyanc aqv oc. Yie naaic hnangv nor. Haaix dauh yiem fatv deix mingh gaeqv nyanc maah, mingh nziaauc mingh mangc dauh pong-youv nyei ndeic liuz nor, mingh saau gaeqv duqv donx baav lorqc. Gorngv yiem fatv deix nor mv mingh baac yie zungv gaeqv deix bun mbuo nyanc maah. Lungh ndorm haiz mv kouv, gaeqv biouv wuov nor buatc haiz a'hneiv dingc aqv. Nzunc naaiv gaeqv biouv aanx daaih nyei jorm daaih liuz ziouc naaic maiv noic, maiv noic saau oc. Wuov naaiv gorngv gauh waac jienv, gorngv gauh waac camv douz. Yie nyei guaax fun zuqv haih nyanc nzengc aqv. Naaiv mbuo zuqc gorngv mienh gox mienh oc. Fu'jueiv nyei zungv haih zorqv japc nzengc oc. Mbuo zorqv jienv ndau nor, kuv dingc lorqc. Zouv naaiv daaih liuz, zinh deix orv liuz, zoux deix nzauc suiv nor, kuv kuv nor, aengx guetv deix guaa, paaix deix guaa daaih jienv nyanc seix muangx gaax maah. Muoz-doic kuv dingc lorqc. Mbuo mienh naaiv, faanh mbuo nyei nzuih horpc hnyouv, nyanc duqv gaam, nyanc duqv mbiaatc nor kuv aqv. Mbuo mienh naaiv, nyanc sin tiqv nyanc henv nyei oc. Hnyangx jiex hnyangx ndau cen daaih. Gombo ni nyanc, la'nzeix ni nyanc. Haaix nyungc naaiv nor mbuo haiz kuv liuz nor daaih mbuo sin daaih maaih deix hnyangx-jeiv nor, se laengz zingh mbuo muoz-doic. Ih muonz nyanc bieqc lai saux duqv nzaaux i buo torngx, yietc torngx liuz i liuz buo liuz mbuo daaih zouv aqv oc. Daaih zouv aqv, kuv dingc aqv. Hello, good morning, good morning. Siang ndau deix loh. Gatv, gatv ga'ndaang, gatv ga'ndaang an nyei, an mbiauz. Nor nyei dorn loz mingh mbatc daaih wuov. Yie mingh maaiz duqv dauh da'laatv nyei mbiauz daaih. Lorz haic loh, mv duqv mbatc mbiauz, mv duqv nyanc mbiauz. Ok, nzunc yie. Mborqv funx. Naaiv siang-funx oc naaiv, mingh huaav ndeic wuov. Dorh pongx hnyouv zuangx, ninh mbuo zuangx duqv camv haic oc. Zuangx daaih maaic nyaanh. Gatv yienc si. Yie haiz gorngv naaiv mbiauz gorngv mv an song nor, mv duqv an song mv kuv nor mbiauz aqv. Yienc si ziangx yaac. Gatv fanh ziu, an fanh ziu nzunc aqv. Hnangv nor zoux naaiv nzuqc laic douz. Naaiv mingh mingh maaiz maengx porngv wuov. Janx daaih maaiz ndau porngv, se maaiz duqv gorx nyanc nyei lorqc, biaa ndorn nyaanh. O, naaiv mbiaatc haic, gamh nziex mv longc buoz naaiv. Longc buoz naaiv liuz zuqc haiz buoz jorm nzioux. O, fanh ziu ziangx yaac nzunc. Mbuo mienh waac heuc ndiangx-normh, ndiangx-normh. Ndiangx-normh mbuo ki hutv, mbuo ki hutv. Nzauh. Weic fuc, weic fuc, weic zin. Jiex gaatv gau fu'juv, nzaaux norm ndortv huaav mingh. O, jiu daaih duqv camv nyei. Mbiauz. Naaiv an deix nzauv ga'naaiv ndaang yaac benx nduov yaac baac nzingc mv gaam nor, guaix aengx lapc deix naaiv mbiauz. An dien mbiauz naaic zuqc nzauv, nzauv gaux. Liemh gouv duqv i dauh hlo oc, hlo nyei. Dungx deix hlo naaiv, zorqv ga'naaiv ndaang an yaac an jienv oc. An jienv naaiv se gauh kuv deix. Hitv deix daaih naaiv mbiauz, mbiauz naaic mbuo nyanc mv kuv baac dongh deix ga'naaiv ndaang aac, maaih mueiz aac, nyanc deix ga'naaiv ndaang naaiv maaih mueiz dingc aqv. Norm ceng-nqaeqv naaiv horpc diex oc, mv zeiz ninh nyei baac guon jienv horpc diex. Da'luoqc ziangx aqv nzuonx mingh buoqv, liuz mbuo buangh oc. Mbiauz, wuov nyungc mbiauz yiem huaav koiv nyei mbiauz oc. Buatc mv maiv jiex oc. Mbiauz naaiv mv hiuv, maaih nyei baeqc nyei yaac mv benx mv hiuv, wuov nyungc mbiauz maiv jiex naaiv kuv haic nyei oc. Naaiv mbuo ganh yaac daaih buatc nzormc bieqc oc. An yietc nzormc lengh deix. Deix mangc gaax naaiv nzauh, an duqv nzaaix kuv aqv. Dingc jienv nor oc, mv dingc nor dingc mv za'gengh aqv. Duqv gaam fai mv gaam yie hiuv naaiv. Dangh meih doz deix wuom, doz deix ga'hniev mv zuqc paaix lorqc, bieqc nzengc aqv duqv aqv. Gaam suv maiv zuqc nzauh lorqc ga'sie. Dangh meih hietv deix wuom, hietv jienv mbiorqc mbiorqc ninh bieqc nzengc nyei, meih maiv zuqc nzauh aqv. Bieqc nzengc lorqc. Gaeqv kaux norm daaih jienv oc. Dapv mbiauz, dapv mbiauz, dapv mbiauz, ndaang dapv mbiauz muoz-doic aac. Kuv hoc ninh mbuo. Gan an jienv mbiauz cingx daaih kuv. Hnangv nor zoux naaic, dapv gu'nyuoz hnyouv fai an jienv naaiv gu'nyuoz aqv. Mv daaih maaih orqc dapv jienv. Maiv baeqc. Gorngv nyei mbiauz naaiv, yie duqv hnangv zoux nor, maiv baeqc. Hnangv nor, gomv jienv, hnangv janx naaiv fietv jiex mangc biouv lorz lorngx jienv gu'nguaaic. Mangc biouv nyei. Naaiv deix miuc naaic lunx mongh an jienv jiex mangc biouv aqv. Naaic torng zuqc haic, nzaaux deix dorng hietv jienv, jienv nzauv ei dingh aengx douz jienv ninh maaih taux nyei. Mv bung maaih aqv, bung maaih za'nqaang naaiv, ga'ndaang aqv, ga'ndiev bung yungv an naaiv. Eix, gaax ndongc haaix kuv mbuo muoz-doic, za'gengh nyanc mbiauz oc. Naaiv hitv deix zoux ziangx sipv baac mienv nyanc, jai nyanc, nyanc naaiv nyanc dongh ndortv deix wuov. Mv deix naaiv mv gaengh duqv nyanc. Zuqc liuz naaic singx ga'ndiev ga'yaac lorqc, zorqv dapv mv guix naaiv, mv oix. Zoux liuz naaic an jienv ga'ndiev zorqv mbiauz lorz jienv gu'nguaaic nor, ninh daaih ninh nyei jorm daaih ninh ndaang nzengc. An jienv wuom, an jienv wuom. Mv an yaac nzeix ndauv maiv gaam, an yaac nzeix nzauv nzaaih ceix gaax. Mbuo mienh naaiv zoux sic nor mv maaih ninh nyei wuov, yietc nyeic wuov. Mbuo mienh naaiv hnangv janx naaic ninh mbuo zoux yiem la'haaix naaic oc. Liuz zuqc yiem la'haaix naaic liuz mbuo daaih hlaau ziangx zoux ziangx everything, yietc nyungc yietc gen, yietc nyungc yietc gen, yietc nyungc gen an jienv zoux daaih, daaih hnangv saauv hnangv saauv wuov oc. Ndamv nyungc ndamv nyungc ndamv nyungc ndamv nyungc ndamv nyungc ndamv nyungc an jienv liuz daaih zeix, zeix saauv daaih daaih. Yie tiuv norm mborqv faix deix dapv gaax hnangv deix dorngx hnangv naaic. Gorngv taux ganh yie zorqv deix an jienv nyei wuov. Doic maah, o, dinh hnoi mangc gaax, mbuo haaix dauh haih gauh haih an ganh ndaang, gauh haih laapc mbiauz zoux duqv kuv nor, mbuo ziux deix daaih cuotv wuov Facebook video wuov, ziux lauh deix gorngv nzoih nzengc nyei ganh ndaangh nyungc liuz, hnangv nor ipv hnangv nor laapc duqv kuv wuov mbuox deix yie oc. Laengz zingh oc mbuo muoz-doic, mienh muoz ziex dauh yiem naaiv mbuo Iu-Mienh zoux gong nyanc hnaangx, zoux liangx zoux ndeic, lorz zinh lorz nyaanh nyei ziangh hoc, mbuo mienh naaiv daaih doqc naaiv hnangv, maiv haaix nyungc aqv. Nyaanh da'yietv aqv, hnaangx da'yietv, nyaanh da'nyeic, maaih hnyouv daaih mbuo lorz duqv daaih longc. Lomh nzoih muoz-doic mbuo yiem go yiem fatv mbuo mv nqemh tengx yie mangc. Yie laengz zingh meih mbuo camv jiex, mbuo muoz-doic gorngv lunx nyei, mbuo yaac haaix nyungc mbuo yaac daaih hiuv lorqc, baac mv gunv mv zoux yaac haiz mv maaih gong zoux daaih haiz nyauv haic, guaih ziux diex baav aengv diex baav daaih bun mbuo muoz-doic lo haaix mangc hnangv lorqc. Ih hnoi haaix dauh haih zoux haaix nyungc gauh kuv, ziux diex daaih oc, buangh jiex oc. Mv dauh bieqc ziouv gux ninh yaac mv lorz ninh zoux gong oc, dangh 10:30 ninh mi'aqv. Ih hnoi ganh zipv diqv dien mienh dorn nor, ih hnoi yie lorz dorh nyei puix-hnyouv doic Fuqv-Seng youz wuov, yie mbuo jiex gorqv daaih tengx yie mbenc mienv. Dauh naaiv, dauh ninh zoux gong aqv, liuz yie mbuo ganh maiv haaix dauh mangc gaax gorngv auv-hlo hnyouv ndaauv gauh ndongc nor, oix zuqc lorz dauh mv bei lorqc. Mbuo gox daaih naaiv gengh kouv haic nyei oc, zoux nyei mv hingh oc. Mbuo o, henv longc daaih nzauh mingh lorz ndie daaih buov yorc, miuc maaih ndie longx dingc aqv mbuo muoz-doic aac. Yie gengh mbuox mbuo hnangv oc, se bun miuc ndie hopv liuz naaic gengh se henv gauh henv jiepc ndaauv maah, gan hlaax, hlaax hlo ninh hlo, hlaax faix ninh faix, ninh ceix gaax, hlaax hlo duqv camv nzunc, hlaax faix duqv zuqc nzunc baav oc, mbuo muoz-doic. Longc auv-dorn yietc duiv lorqc, nyungc deic-bung naaiv daaih maiv gong niaa. Longc daaih haiz ken jienv mingh, mingh mbienx mbuo mbaac mbiauz oc, lo haiz. Gorngv citv daaih, auv-hlo longc gauh gox nzengc zungv gaengh buatc jiex ninh ken. Yie mv sienx lorqc, nziex gorngv ninh longc daaih gauh hnamv ninh ken hnangv. Wuov mingh haaix mbuo duqv zuqc mv daaih duqv buatc ninh ken, ninh baeqc hnangv nor. Mv go baeqc oc, duqv daaih naaiv ken jienv i dauh mingh nzengc oc.